Dari tadi datang deh. Iya, iya, iya. Marege tiboso ko. Ini. Ini anak pertamanya. Pertamanya. Iya. Ini adalah nenek. Dan ini adalah kakek. Aruan-aruan tondok baine Ranggai Nawa. Ada dia, dipanggil dulu. Silakan, Pak. Pagi ini saya mengikuti Rambu Solo dua almarhumah, Ambe Pampang Lola dan Indo Limbong Minanga, bersama dengan Pak Camat, ini keluarga besar Pak Camat di sini, dan keluarga berdatangan dari seluruh pelosok tanah air. Inilah peristiwa kematian yang luar biasa ramainya, dan peristiwa adat yang juga luar biasa. Ada banyak persembahan seperti hewan kerbau, banyak sekali, dan ini membuktikan bahwa keluarga besar ini adalah keluarga yang, apa, hidup damai, sentosa, dan kita lihat seluruh keluarga berdatangan dan lebih 1 kilo dalam perjalanan tadi sudah penuh keluarga dekat. Ya, dan ini adalah sebuah tradisi Rambu Solo yang sangat unik di Mamasa ini, juga di Toraja misalnya. Dan hal yang paling menarik bagi saya adalah Ambe Pampang Lola dengan Indo Limbong Minanga ini cinta sejati. Beliau sehidup semati, beliau hanya berjarak 4 bulan kematian suaminya dan berikutnya istrinya. Saya pikir ini sesuatu teladan yang luar biasa dan tentu banyak pesan-pesan leluhur yang kita harus pegang teguh di sini. Terima kasih. Lalangan pa inde tongkonan kada, lakendek pa inde pani to gamara. Lalangan palama saruran puduk. Lakendek palama pindan kumarisik. Lalangan lama gamara gandang lakendek. Lama oni pindan kumarisik. Lante alukna pandari bolong. Lalangan paumbaenan kada balo bisara disapo pindan. Iamo kada mangka natanan tallang nene' to dolota. Bisara mangka natoke' tammane baka to dolo dipotau bunga. Kukua tabe' kupadolo lamban siman kupobunga mati. Tabe' lako tingolo mala'bi'na, siman lako timban tingayo makaraengna. Inde lako to sikambi' aluk mellao ri langi', to sitaranak sakka ombo' ri batara. Disa'bu ia to tang mekaboyo, tang mekata'ka lu sauk lu rekke umpatale ambun sukaran aluk, ummambo bisara kaparannuan lan mai lontara makaraengna datun datu. Tabe' anna siman lako olo mala'bi'na timban tingayo makaraengna. Lako to sitoe petokonna lembang, to sitaranak pebosena pangleon. To mangka ia dipadudungi bunga ia to dipobarana' kalando, dipolamba paonganan, digente' to urrerung tallang kamman, to undongan bulo mapapa, kedenganni angin dio mai bara' tipaturan-turan. Tabe' anna siman lako olo mala'bi'na timban tingayo makaraengna. Inde lako kayu kalandona tondok, lamba' layukna pangleon. Iamo to dinai mekutana londong meusik tanda masiang, kedenganni to masaki ulunna pikuramban beluakna. To manarang ia ummappambuku rara'na, napoperratte mairi' salipapan ia asanna, namaratte lembangna salipapan pangleonna. Sae to lembamo inde rapu kasalle. To tiumba dio mai pira-pira ba'bana lembang. To tama tuka', to tama solo', to merratte mennawa'na to lu daya mai ulunna salu kalua', katidottonanna kalimbuang tang matti. To luluk mai pollo'na wai, tiparitikna bura-bura. Kukua to tamellao ri tondok, tasumurruk rombeota. Naturuki lindo masakke kulla' baru dinding. Anta sae tama te tondok tu'tun tama te pangleon. Sae tang titodo lettek tu'tun tang tiasso kambutu. Tu saeki untokkonni allo leko'na sia ummisungi kulla' makairinna. Inde dao ambe' takaboro' sola indo' takamali'. Te mamma'mo ia tang pana'ding, metindomo tang pandiu-diu dao pa'ya bulawanna. Palelleng bulinna Puang, pa'uase paramena. Malemi ia langngan langi' umpolalan Puang Yesus Kristus, napolambanan la naola langngan langi'. La kendek langngan batara, la lao sola Puangna, siong li' menggaraganna suruga inang melona tondok sode-sodeanna. Belanna susimo ia ada'na pandari bolong. Sisondaki', sitokkonni, Sisulleki sipakatana kedenni, sanglindo susinna, sangpatikanna bisaranna. Koe, temmo te mai kami to dipobombongan ia to dipogamara pindan dio mai to ma'rapu tallang. Nenne'kan sisonda to tuka' kendek langngan pani to gamara. La ma'saruran puduk, la ma'pindan gumarissing lako to tiumba' dio mai pira-pira ba'bana lembang to dollok dio mai marian pentutuan lipu to tama tuka' to tama solok. To merrante mennawa'na to lu daya mai ulunna salu to tiumba' lau mai tiparitikna bura-bura. La kulambi' panglolloanna padang di Tatale. Te dio tondok tipassare gayang tiampallen doti langi'. Anna tiumba' ia barana' membua ringgi' lamba' mentangkewanan to madao, angenanna matande, sissareanna to tang diola boko'na, tang dilese tingayona, ia pi anna diola diparindingi pipala'. To tang malusa paonganna tang lo'te palalundunna mane mangka ia ummia allo-allo tang masae len pasusi lan te allo temo allo tarandelu langngan. To dipalendu' ia langngan kalandona sangka', layuk dandan palelean to dipilian ia ma'gallangna tedong, ditonnoran ma'palisunna kanae. Dikua inang amba'namo gayang innang takinna tarapang sisonda ussorong sepu'. Kedenni sanglindo susinna sangpatikanna bisaranna susi lan te allo temo lan te kulla' tapemarassanne. Kendek sibarrung barana' taruk bulawanna padang di Buntu Buda te dio padang Malute disa'bu' nenne' dipokada rara' petuo tangnga. Lan kondo sapata' wai sapalelean daenanna indo'na ba'bana lembang. To dingei mekutana sangka' meusik kabiasaan kedengan pellembangan ia untekkai kalo' panganna nene' ullamban mata wai kabiasaan to matua. Kendek sibarrung barana' to tiumba' padang di Wekata lili'na. Sesena padang petoe sarakka' bulawan tondok madatu to ma'kada Puang. Lan kondo sapata' wai sapalelean. To ditingara longana dieranni bubunganna. Kendek sibarrung barana' to tiumba' padang di Pasapa' Mambu lili'na padang di Messawa padang Malute disa'bu' dende' dipokada rara'. Talinga rara' mata bulawan lan kondo sapata' wai sapalelean. Angku langngan umpemanta-mantayanna tiumba' ia padang di Kutai Kartanegara lili'na Kalimantan Timur. To kumua mambela to tondokmu mallun-mallun biring langi'. Dikua inang to diannan kada nene'. Dio mai nene' to dolona to dipalumpuran kada dio mai to dolo kapuanganna. Inang amba'namo gayang innang takinna ma'dika. Sisonda sitongkonni kedenni sanglindo susinna sangpatikanna bisaranna susi lan te allo temo lan te kulla' tapemarassan. Tiumba' padang dio Sango lili'na to Keras Sepu. To umpetaianni pitu ulunna salu to ullappa-lappai kondo sapata' wai sapalelean. To manarang ia ussura' lindona bulan. To dadi dao pussana lobo' dao talubona nadolonan pemala'na nalalan rangga inawa. Kendek sibarrung barana' to tiumba' padang di Ballakareke, pantaranakna padang di Talodo. Lili'na anak datu Sumakaraeng lan kondo sapata' wai sapalelean. Tala nairi' angin, tala nasimbo lalindin padang di Kulambu. Kendek sibarrung barana' to tiumba' padang di Salulo. Ia to dingai mekutana sangka' meusik kabiasaan, to dipangngan nai kada pa'palumpunan na bisara. To diannan kada dede' dio mai nene' to dolona. Dikua inang senga' ia kenang taruk bulawanna sarita to lamban, inang laen ia kenang panglolloanna kalandona sangka' layuk dandan palelean, to ditingara longana dieranni bubunganna. Kulambi'i panglolloanna pantaranakna padang di Tatale. Keluarga besar Mamasa Indah. Tang naissanrika tau tae' kana pelelei to langngan ia, to mane mangka ia ummia allo-allo tang masae lenpa. To lendu' ia langngan kalandona sangka' layuk dandan palelean. To umpineian ia ma'gallangna tedong, to mendadianna, to natonnoran ia ma'palisunna kanae, tang malusa paonganna, tang lo'te palalundunna. To digente' ia barana' membua ringgi', lamba' mentangke ewanan, titondok tikurombena. Tonni allo leko'na kulla' sumulena. Inde ambe' dikamali', indo' dikaboro'. Siambara lamba' ia sola dua dipaturu-turu to mamma'. Mengulu tama untingara sengo'na papa, umpolo bintanna sali. Batang rabuk mora dikka', komba disosoi mora. Dikua bua rika la diakaten rika, la dipatumba la ditulak rika langi', la dimanangngai rika Batara, kena papatui oki, kena sanda simesaki. Mentu'ki ia nasamboi langi', narande tana kalua', inang tallang turanannaki Puang ao bela-belaranna pangngala' pekayuanna. Salu sanda dilendokan, tangkun dipentirurungan. Padang taisungi lan te daenanna padang dipa'lambasan, tondok tipassaregayang, tiang pallendo ti langi'. Butedong-tedong bambana, bubumbungan suluranna limbonganna kasugiran. Kikua gayang perangikan matinrara tanding talingakan, anna maleso dirangi tilanta' lan talinganta, lele lampa perangita. Da natiramban kisa'bu, da nasoyang sumanga'mu, la kupokada rara'ko, la kusa'bu bulawanko, kugente' pa'todingammu. Mendako tangku datuan, tangku anak karaengan, ma'mesaki anak datu tarukna sangma'dika ampo nasang karaengan. Iamatu katongkonan kamarintinanna Mama Bongga. Sipolo barra'na inde to dipaturu-turu to mamma', dao palangka manikna, dao sondong bulawanna tiumba padang dipa'lambasan. Nalondongan la kusa'bu bulawan sanganna Martinus, S.Pd., MM. Ambe' Camat Tawalian tu kasanga passananna to langngan ia ummo'ko'i lolokna lamba', ummisungi kurapakna dai-dai, nanei torro parerung ummisung to paonganan. Ummonganni tallang kamban, urrerung bulo ma'papa. Tu sae metanda mali', tu'tun kaboro'. Umbao bai umpatu keluarga. Ya, ya, ya. Mantap. Tabe' deh.